Karibu. Nitwa ciza emeshereza ndi umukinyi wa filime agitangura yifuza gutera imbere biciye mu mwuga wiwe. Hano iwacu tumaze kubona yuko bigoye gutera imbere uhanze amaso ikintu kimwe. Hamwe n'ivyo nk'umujene yitahuye agomba gukurikira imbona kazoza y'igihugu nk'umwe kandi muri benshi bagize Facom Company nkora ibishoboka vyose mu kubwira abarundi bagenzana ico bokora mu kugira twiteze imbere. Gutyo rero tubashe kwinjira mu mbona kazoza 2040 igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere. Imbona kazoza ntiyoshoboka hakiri habene gihugu bakirara mu kizimi tubifashijemo na leta y'u Burundi ku bufatanya na banki nkuru y'isi yose Facom Company biciye mu mugambi wagutse nyakiriza bariko batanga urumuri ruva ku mishwarara y'izuba mu mihinga itandukanye y'igihugu c'u Burundi mu gutanga amatara agezweho kandi ku giciro kiri hasi cyane. Ayo matara rero ari mu migwi itandukanye. Kira noneho turafise umuhinga binonosoye Eric kaze cyane. Nkuko ahejeje kubivuga Facom Company ibicishiye muri wa mugambi nyakiriza nako itari kiragira ayasanzwe ifise amatara menshi ubwoko butandukanye. Rero hari ubwoko umugwi wa Amerika tubishire mu migwi. Umugwi wa mbere ugugwa imiliyoni 2. Uwo mugwi nukuvuga ugizwe na ikampra ya 30 pos. Nukuvuga inyuma ya 30 pos hari n'ama 4 lamp ariyo matara 4. Nukuvuga ufise nk'inzo y'ivyumba 4 turestara ivyumba 3 hamwe na saro bagaca baguhana ni radio installation rero bakavaho yose bayikugiriye. Umugwi wa kabiri ugugwa umumiliyoni. Nukuvuga ugizwe na ventilateur ariyo yiyi imbere mubona nayo nyene ikikoreshwa na rayon solaire. Nawo ugizwe na matara 5 na radio na ventilateur plaque et batterie. Umugwi wa gatatu ugugwa amajana 5 nawo ugizwe n'amatara 4 na kabiri d'installation na radio. Umugwi wa kane ugugwa ibihumbi amajana 405 ugizwe n'amatara 3 na batterie na plaque. Icihutirwa arico citondegwa nukuvuga ufise igice nko ku mugwi wa Emilio ukafise Emilio turashaka kukurindira ikiringo c'amezi 4 kugira uturiho wundi mu miliyoni usigaye hama muga tukakwakiriza. Nukuvuga hose ku ma difference sorte de kit dufise urashaka kuriha igice ayandi ukayariha mwayo mezi 4 tukaca tuguha garanti ya 6 mois. Nuko rero mugira aho muba mubaho. Iciyongere nuko naho wowe uri hehe mu gisagara mu gihugu c'u Burundi hose turabigushikaniraho kandi tukagenda twestaye byose inzu yawe igasigara yakaka. Murakoze cyane Sherisi. Murakoze cyane nawe. Nibaze ko babitahuye. Ebe. Yes, me amor. Hani nariko ndibabwira ko hani mu yacu twayikorera muri Marina Bay Singapore. Ko wasigaye inyuma mu iterambere. Ubona bankifata ingendo nja guspendinga amafaranga yanje hanze kandi mu Burundi dufise n'ibituronsa hotel. Aho ni kandi. Ni hotel ya kataraboneka iri mu gisagara ca Rumonge. Ahubwo nkubaza ntuzosubira mu karere uje kuruhukira handi atari hano. Ishuruti oya. Hari ivyumba vyiza vy'imica yose ahasanzwe VIP eka mbere na chambre présidentielle. Hari amasare y'inama y'imanza kabare bife umukeke n'ibindi bijanye. Mbega customer care iri hano. Mbega kayaga gahuha kaduganye Tanganyika uteramiye hano hantu kuri internet guruka nk'umuravyo we. Akandi kabijya rero piscine na iradushwaramwo vuba cyane. N'ibituronsa hotel Paradise on Earth.
twamaze gutanga edikasiyo ngo bibaye ngombwa twashaka Itu ibintu byo gukoperanya n'ibyo mwasanze bikorwa igice iyo marebye ibyo byihuze bime abajyaho magi bisa ntibabagonga. hanyuma abafundi baba bari ngaha cyatanga gukora akazi yego ni nini cyane gose aho ega mugazone ko ishobora yose niyanyu rero yo iragoye abahagoye kuba tugabira inzu twibere n'abafundi aga imitima ajabaho mwibera mwibere kandi abandi bari ku
muri zone yose ya Kiramira. Rero twagira tubabwire yuko twabagendeye kandi tubashimiye cyane ko twasanze bitubindiranye igishika. Twebwe turi sosiyete yitwa Ndufakome rero ni sosiyete ifitaniye amasezerano na leta y'u Burundi hamwe na banki y'isi yose. Umugambi bise Soreye Nyakiriza. Aho duciye batuzi batwita abanyakiriza. Wumvise Nyakiriza ni ukuvuga ngo twe tugenda ahantu hatabona tukagira ahabona. Diko Entertainment.